vota na qaqa ena Bounty Distillery Award. Bounty Strong, e veiwaki vinaka na rama kei na koula, ka tawani vakamatau me baleti iko. Gauna o lave kina, nanuma vinaka me perfect 10. Kerea ga na 10 Bounty Strong. Bounty Strong, premium Fiji rum and cola. Enjoy responsibly. Bula Nausori, namaka na dola ni tabana vou nei Shop and Save Sotasota ni tolu na yasana qai toka volekata na ikelekele ni basi e Nausori, savasava, rawarawa qai totoka ni vakabatabatataki vinaka na loma ni sitoa. Kua ni calata na veivotavota vinaka e vakarautaki mai na veiloloma soli wale, sampling, veiqaravi me vei iratou na kenadau kei na lutu sobu. Mo kua ni calata, e sa dola tu oqo. Shop and Save, na nomudou sitoa vakavuvale. Eda veitalanoataka na ka kece. Io, vakacava na mate na HIV? O bau wilika me tiki ni veitalanoa e vale? Wasei vei iratou na lalai na veika e kauta mai? E sa kena gauna oqo meda na veitalanoataka vakavuvale. Wasea na itukutuku me baleta na mate oqo na HIV, veivukei, ka taqomaka se qarauna na nomu bula vakauasivi vei iratou na lalai. HIV e rawa ni tarovi na kena dewa, ia e vakatau vei iko kei au. Kua ni o wawa, siko yani ena valeniwai voleka vei iko mo dikevi nikua. Na itukutuku oqo e kauta yani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. Ena kena tekivu tara na vale me laki yacavi ni oti, nanuma ga e dua na yaca, GMR Mohammed and Sons. Mai na iboro, kava, kau ni vale, e yani matai kei na vuqa tale. Ka keitou qarava tale ga na veika me baleta nomu tolili. Volivoli vei GMR Mohammed and Sons ena Kasi, ka keitou na vakasobura na nomu iyaya ka sega ni saumi ena nomu matanivale. Ke o vakaitikotiko ena maliwa kei Suva kei Nausori, ka keitou rawa tale ni vakasobu iyaya ki na wavu. Kevaka me vakau ki yanuyanu, dola ena 7 na siga na kena itukutuku matata, qiri ena 3417155 se 9928155. Tiko na ka e lavaki. Na Serevou kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni dua na serevou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena MV Bogi kei iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Serevou kei Paradise Beverages. Ena Viti FM. E kamica qai kaci. Sega tale e dua au nanuma, iko kauta na utoqu vakavakadua. Isa le ibuna, iko vakavuna, noqu sika lutu, sika vakavakadua. Matanisiga cabe mai, sega ni au nomu irairai. Dewa au domoni iko, iko tu ga. Dewa au domoni iko. Lewa nomu yabeyabe. Lewa nomu yabeyabe. Nomu ivakara. Lewa nomu ivakara. Nomu katale. Iko nomu katale. Iko tu ga au domona. Lewa nomu yabeyabe. Lewa nomu ivakara. Nomu katale. Iko nomu katale. Iko tu ga au domona. Na yalomu wale ga ko dau divi tu kina. Iko kauta na utoqu vakadua. Nomu dredre wale tamamu. Noqu nanuma na yaloqu kece sara mo taukena. Sega tale na vakatiti, qase lomaloma rua, lewa iko tu ga, tu ga. Taru mai qai, taru mai qai ga edai. Yavia na kelekele na mati e sa ti mai. Da yabe tu mai vu ni noqu mai rawai. Nomu yabe, yabe lei noqu lewa, noqu lewa. Baby, put your hands up on me shoulder. Love controller, let me take you over. You are the sunshine in the rainy day vibe. Romantic love story, island style. Sweet island breeze, lewa, let me take a sip. Smooth vibration, Viti ragga blazing. Girl, them a wine, this a unique style. Stay in the line, me gonna make it through the night, through the night. Iko noqu ka tale, iko tu ga, au domona. Lewa noqu yabeyabe, lewa noqu ivakarau. Iko noqu ka tale, iko tu ga, au domona. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia, sa leqa kemudou qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni kece na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, e sa na 14 na noda vanua, vakakina vei kemuni na sema tale tu mai, mai vanua tani, o ni dau vata toka mai qori ena sa leqa kemudou qo na Viti FM 92.2 FM kei na 92.6 FM. Ni sema toka mai kina qori, veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni na sema tale toka mai qori ena live. E vakayacori toka yani ena bogi vinaka nikua ena vuku ni noda porokaramu ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai, veitokoni tiko kina na kabani qo na Paradise Beverages with Bounty Strong ena bogi nikua. Da vakavinavinaka kina na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda. Rawa ni mai dua tale kina noda sere vou, ka ratou sa mai dabe tale tu ga kina o iratou na nodatou vulagi ena bogi edaidai. Na noda sere vou ena bogi nikua, vei kemuni kece na sema toka mai qori, vakatataro tu beka se vou beka vei kemuni ni raica ni ratou sa mai dabe tu na marama ka kilai levu ena buturara ni veivakamarautaki. O ni sa na rai toka ga mai qori, o ni sa na rawa ni kila, o vei kemuni tale ga na sema veiwekani tale ga kei iratou na marama, eratou sa mai dabe tiko ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tiko yani vei iratou na marama ratou dabe tiko ena bogi edaidai. Au kerei iratou mada ga me ratou vakamacalataki iratou qo ena vuku ni nodratou kauta tale tiko ga mai dua na nodratou sere vou qo me baleta sara tiko ga na soqo ni siga ni mataka. Kerei iratou me ratou sa vakamacalataki iratou mada. Naka, ni sa bula vinaka mai, na yacaqu ga o Egi Vakaloloma, au cavutu mai na koro levu o Tavua Levu Tavua, na yasana o Ba. Vinaka. Vinaka, ni bula vinaka mai na vakarorogo tiko mai, ni saravi keitou tale tu ga ena bogi vinaka nikua. Na yacaqu o Susana Kawa, au marama ni Namena, Nananu, Tailevu, kau vasu i Susui, Vanuabalavu, Lau. Vinaka vakalevu. Totoka, totoka na kena ya. Vinaka, ni bula vinaka, na yacaqu ga o Kaliti Buadromo, gone lewe ni Mavana, Vanuabalavu i Lau, vasu ena rarawa Nakelo, koro ko Namuka, ena yasana o Tailevu. Vinaka. Vinaka, ni bula na sema tiko mai na bogi ni siga edai, a yacaqu ga o Vatisema Bokini, gone yalewa ni Nadaro, Vugalei, Tailevu, vasu i Soso, Naviti, mai Yasawa. Vinaka. Ia vinaka, vei kemuni kece na turaga na marama ni dau vata toka mai ena bogi vinaka nikua, vica na siga sa oti, sa mai sevutaki toka kina na sere qo ena mona livaliva qo na YouTube. Vei kemuni kece na dau vata tale toka mai ena bogi edaidai. Qo na yaca ni ratou na marama se na nodratou matasere ka sa mai bucini vata tiko ena vica na vula sa oti, me vaka au dau vakamacalataka tiko vei keda, e dua na gauna dau vei ira na dau ni buli sere, na kena tovolei mada ga me kau mai na qaqa ni sere, me ra sa dau kauta mai o ira na veivuvale se o ira na kerea mai me buli e dua na sere, me vaka na ka au vakamacalataka tiko vei keda ena veigauna, E dua na gauna e dau qai ra dau mai dabe kina o ira na dau ni vucu, eratou kila vinaka tu na marama oqo. Na kena dau tovolei me vaqarai na rorogo me rau na veiwekani vata vata kei na sere ko Me na Lagati. Ia, na nodratou mai dabe toka ena bogi nikua, oqo eratou nanamaki tu mai, raica ga na nodratou bulabula, raica tale tu ga na nodratou sa nanamaki tu ena vuku ni siga ni mataka. Meu sa na solia mada ga vei iratou me ratou na vakamacalataka mada me baleta tiko na kena tovolei me ratou lai kau vata mai e vica vata na marama lelevu oqo ra kilai tu na buturara ni lagasere, me ratou mai katona na dua na sere, koya sa tiko tale ga qori na YouTube qori. Yaca ni matasere tiko qo na Divas. Na Divas na yaca ni matasere qo. Kerei iratou mada me ratou qai dua vei iratou me ratou vakamacalataka mada na italanoa se na sasaga nei koya a bulia na sere, me ratou lai kau vata mada ga mai na marama oqo. Ia, sa vinaka, bucini na veitalanoataki ni neitou group mada ga, era sara ni vakanananutaki me qai lai dua na sere me vulici. Keitou dua tu ga na, keitou na lala dau lagasere kece ga, yalewa, sega ni keimami kece, keitou yalewa e vica qo, keitou a lako vua na dua na vakamau, dua ga vei keitou na nona vakamau, mai kea sara ga keitou bucina kina na thread, e. And then keitou qai vakayacana tiko ga na thread, Divas Fiji, sega ni keitou ga qo, eratou lewe levu tale tiko. Ia sa lakolako tiko, I think, vula rua beka se vula tolu sa oti, dua gona na neitou itokani sa qai vacilava mai na vakasama qo. Raica, vakacava mada, baleti keitou kece qo, keitou solo artist, e, we are independent recording artist, e dau tu ga na gauna keitou qai dau record kina, vakabibi ke tiko na ilavo, ke tiko na ilavo sa na qai rawa ni keitou record, ke sega, ke saumi mai, me dua me na sagai me na dua nona sere, keitou sa na qai rawa ni cakacaka kina. Baleta dua na challenges, dua na vakatatao levu vei keimami na artist, na ilavo, e. Tu na taledi, tu na ka, na ilavo sara ga. Sa qai vacilava mai na vakasama me dua mada ga neitou sere. Sa qai, ni sa vacilavi mai au, oti au sa qai vakayalokaukauataki keitou vakacava, tou dua mada ga na nodatou sere. Raici kedatou, tou, e tiko vei kedatou na taledi, ena kila ni dua tiko ga na lagasere, okay, how do I explain this? Ke na dua tiko ga na lagasere, ena vinaka, but ke keda cakacaka vata, kila ena vinaka sara. So, keitou qai nanuma kina ya, keitou sa qai vakasama me keitou sa cakava dua na sere, keitou kalougata ni tiko Kaliti na ganena, ko dau vola sere, qai vukei keitou kina. Ia vinaka, vei kemuni kece na vakatataro tu mai, au vakabauta ni sa na sa saumi rawa tale tiko ga na nomuni vakatataro ena bogi vinaka nikua me baleta tiko na sere vou eratou sa na mai biuta tiko na marama oqo ena bogi nikua vei keda meda na rogoca mada ena vuku ni kena tovolei me laveti cake tiko ga na ivakatagedegede ni veivakamarautaki na noda vanua, ka da vakavinavinaka tiko kina ki vei ira na dau ni veivakamarautaki, ira na dau ni lagasere ena noda vanua, e nodra vakamarautaki keda tu ena veisiga mai na mataka lailai me yacova yani ni o sa lai moce. Na veidredre eso eda lako curuma ena veisiga, kevaka eda na kauta voli tiko ga na veidredre kece oqori, e dua ga na iwali e dau walia kina na veidredre, rawa ni kauta tani vei iko na oca, se o cakacaka mada ga o na gadreva me na tiko kina na sere. Ka eda raica tu ena veigauna kece, eda vakadinadinataka tu. Ia, na bogi ni mataka oqo e dua na bogi namaki vakalevu, da raica tiko na yaca ni sere da mai rogoca na bogi nikua. Oqo na yaca ni sere oqo na Tawase Dia na Yabaki. Tawase Dia na Yabaki. Au kerei iratou mada ga me qai ratou qai vakamacalataka mada me baleta tiko ga na italanoa ni sere oqo. Dua vei kemudrau na, me baleta tiko ga na italanoa ni sere oqo. Se meu sa talanoa tale mada ga. O ratou madua na marama. Okay, ni talanoa ga ni sere oqo me baleta tiko ga na gauna eda donuya tu oqo me na kena marautaki tu na tawase ni yabaki. Ka da dau bula na noda veisamei, na loma ni veikorokoro kei na kena veilasa eda dau donumaka. Gauna tu ni siba, na meke kei na gunusiga, vakabibi me qai dua toka na nomu kabani koya mo sa maka toka kina. Ia loma ni sere ni Tawase na Yabaki, seretaki tale tu ga kina e dua na veikilai qai bucini na gone ni lasa mai na koro, rau mai sema kina kei na nona kabani. Sega ni cegu na veibuku kei kabani ena vuku ni sota ena veiyakavi. Qai vaka me sa dau lekaleka wale ga na bogi ni sa dau lai kida tale ena mataka me sa gauna ni lesu i vale. Isa, isa. Sa vaka au via ririko tale na veitomana na italanoa ni sere qo. Ia ka levu me sa dau lai ia tale na namaki ena bogi ka tarava. Me sa na baci yalo tale tu mai o nona kabani. Tinitini ni sere ni rogoci ni gauna sa voleka ni lai maca kina na yaqona sa mataka caca, sa lai moce toka o koya. Ka kedru ravita toka na duru qai vaka me yadravuki mai vakasauri, sa qai kila ni o kabani e a lewe voli ga ni nona tadra. Ia, sere sa vata ivakararaba sara tu ga yani vei kemuni kece na veidela ni yava vakaturaga ena noda vanua. Sa lavata na vakanuinui vinaka ena kena vakarau vavaci tu yani na Tawase ni Yabaki. Sega ni guilecavi kina o ira na itokani era cakacaka voli ka veiqaravi tiko ena gauna ni vakacagicagi qo. Kei ira na luvei Viti era tu yawa mai, mai vanua tani, era vakanananu voli tale tu ga mai noda, ena gauna oqo, ena gauna tale ga ni soqo kei na gauna ni marau. Oqo na domodratou na marama, ratou mai dabe toka ena, oqo ratou na girls, ratou na gone yalewa, ratou na divas, ratou mai dabe tiko ena noda vulagi tiko ena bogi nikua, sa da na rogoca mada na nodratou sere ena bogi edaidai. Roma, Roma. Na Serevou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia, sa na qai kemurai qo na Viti FM, sa 9 tale tu ga vei keda na kaloko, donumaki tale tu ga na vuku ni noda program qo na Serevou kei Paradise Beverages with Bounty Strong. Ena bogi vinaka nikua sa da mai rogoca toka ya na sere qo eratou a mai lagata na marama eratou mai dabe toka ena bogi vinaka nikua. E yali tale tiko na kedratou ikalima, rawa ni nomu dala na kena ivakamacala. Sa vinaka e. E sega ni rawa ni yaco mai nikua na keitou kalima, na yacana o Mila, o Mila Karikari Tu. E gone yalewa ni Rewa. O, isa. Ia, sa da na ciqoma tiko na tikina ya, me vaka ni da sa lako tale tu ga ni vakasala me baleta tiko na draki, da kila vinaka na bucabuca o Rewa, ni sa tovala na uca, sa vinaka la me da tu la vakadua i vale. Ia, sa da na raica tiko ni sini yaco mo na ita, eratou sa yaco rawa mai na marama ena bogi vinaka nikua, sa da mai rogoca rawa na sere, me baleta tiko na matasere qo na Divas, na yaca ni sere qo na Tawase Dia na Yabaki. Raica tale ga kevaka o sega ni o raica rawa na vanua o rawa ni o lai rogoca vakavinaka na sere qori. Toka tale ga qori ena post ni Viti FM ena Facebook page, ena bogi vinaka nikua sa toka yani kina qori e dua na kena ilavelave. Vakamuria, subscribe kina, rawa ni o cakacakataki iko vakabibi vei kemuni na sema toka mai qori mai vanua tani. Me baleta tiko na sere sa biu tale toka ga yani qori. Dua beka na naba kevaka ena tiko na gagadre mai vei ira na lewe ni vanua, dua ni veitokoni kevaka era na gadreva me ra veisureti vei kemudou na matasere. Dua beka na naba me na qai biu toka vei ira na lewe ni vanua. Sa vinaka. E vaka o yau taudua, vaka au mai vosa tiko, e? Na naba ga na 9631218. 9631218. 963? 1218. Sa koya beka vei kemuni kece na turaga na marama ni dou toka mai ena bogi vinaka nikua. E sa da na mai cava tale toka ga kina na vuku ni noda program oqo, na vuku ni kena mai voqavoutaki, vakasikataki na veisere vovou eso. Dua beka na ka ni veivakaraitaka. Io, qo ga na se qai matai ga ni neitou sere qo, me ra nanamaki tiko mai ni na so tale mai. Qo se qai tekitekivu wale ga. Au sa qoroqoro mada ga, matai mada ga ni sere ya. Au sa nanamaki tu mai kina ena vica vata na siga sa oti, noqu nanamaki tu mai me yacova tu mai na gauna oqo. Ia nanamaki tale tiko mai ni na 12 na kaloko ena bogi ni mataka. Qo e tale ga e dua vei ira na sede, e se ira na sere ena calidi yani vei keda. Ni sa na sivi sa calidi ga na 12 me lai tawase ni yabaki oqo na sere eda sa nanamaki kina na bogi ni mataka. Sa da vakavinavinaka tale tiko vei iratou na marama ena vuku ni nodratou solia tu na nodratou gauna vei keda ena bogi nikua, rawa ni ratou bau mai vakamacalataka vakalailai. E sa da na kila tu oqo na kevaka eda na gadreva me da na lai vakamarautaki dua beka na soqo ni vakamau qori, se soqo ni tevutevu, se siga ni sucu, se dou via caka soqo mada ga. Ena dua na gauna lekaleka oqo, na gauna era se vakacagicagi tu kina o ira na luveda, gauna tu ni marau. Ia, sa o ni kila rawa toka na naba ni talevoni mo ni veitaratara kina me baleti iratou na girls, eratou na rawa ni lai veivakamarautaki vei kemuni ena nomuni soqo, e. Sa vakavinavinaka kina na sala ni kaburaki oqo na Viti FM ena bogi edaidai. Ena vuku ni nomudou solia na nomudou gauna, rawa ni dou mai tiko tale ga tiki ni program oqo ni Serevou kei Paradise Beverages ena bogi nikua. Ia, vakabula saka yani vei kemuni kece na itokani ni sema toka mai qori, Tema Ruth Deta, Kuci ni Sawana, ni bula vinaka. Vakakina vei Merioni Kawa, dou bula vinaka. Mai Tukavesi, Buca Bay, ni sa loloma tale tu ga yani vei kemuni marama tau, vakakina vei Elisabeta Daurewa, dou bula vinaka, sema tu ga mai Rockingham, Perth, Australia. Vakakina vei Meka Bonakeli, na iTaukei ni Lairo mai Qarani mai Gau, ni bula vinaka. Laisa, isa, mai Niusiladi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakakina vei Liku Tia Kosita, dou bula vinaka. Vakabula tiko mai vei Egi, vakakina vei Tauga Sucu, dou bula vinaka. Vakarorogo tiko mai mai Stone Crusher, Line Point mai Labasa. Leveni Sovatabua. Ai, bau lotu, sa voleka tale ni veisau na yabaki. Mac Bonakeli, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Bill Serau, dou bula vinaka, me qai nanumi tu ga yani kina qori o Akokai Lavokai, mai Naqia, Nukulau mai Ra. Lepani Mataitini, dou bula vinaka. John Baga, isa, vinaka vakalevu. O, ni bula vinaka Salesi Buadromo, Smile Vuetaki, bula vinaka, bula vinaka. Savu Raitiasa, ni bula vinaka. Taki sinai kece. Sharon Shea Kumar, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Thank you for joining us this evening. Steve Bulu, dou bula vinaka. Ropate Cabialawa, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. John Baga, vakakina vei Daniel Waqatabu, dou bula vinaka, vakakina Ropate Cabialawa. Isa, totoka na voice combination. Combination ga iko. Daniel Waqatabu, dou bula vinaka. Bistubu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Joe Salote Matanibuka. Sa totoka ga, amu sa dege, Daniel Waqatabu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua, cava tale toka kina noda program oqo ni Sere Vou kei Paradise.